Abarosi ya Kigali n'ekipigipigi asensemo ya daraja mbili imeyumuchyo busongo nigo bakwemurunganya asekeri bagoteba buna babeire bakunererwa muno nabo bisabe county kinga kicyabo cyemeremo Gastokoraga Juakali tokonyera abantu bataite misaada isto lakini bono tuanyora buna abantu abakanjo bagocha batu waras kwanyora maybe tugwate chibese no byase marabune chibese batakete bane tokoteba mukubwa yo itungwa ararene kya gotokonya na baro understand buna banadamu kyarna bora nyore gwakorire gasi kwanyebire inze koko jigotoboka ba wekereire bakogwatire chibese batakete bane tokukumina kibonene Oigo nigo bakorera kurengana n'imicando bawetera muno asekinsemo bagokorere emirimo yabo egento kyabayirire gotaikerania egasi yabo buna ewenerete as out of this predicament gotonyora equipment buna bana Juakali to korere emirimo nabo igo serikali yaitu nabo moko liaise with other governments from other countries otoretera equipment to nyare go korere emirimo you can even invent something or innovate get into to export kende kuruga iga ntore ready as we are talented nande bono nande bokongo bonde mbolinga abantu ba mente kanire nande kunya sato ire bisyo gochese county yaita abana ne bisyo nande abana ba there is an unemployment rate is very high utako ko segas ajira bono kuba chirega iga igo abantu ba mente kanire igo ina fast tejo twarenge konyora sheds biramaiga buna birinkorara serikali ya county korabeka buna ba boda netutonyore birama asitoko korere mirimo nigo banyeganirie serikali ya county ya Kisii goikerania magani abo buna barweteira nako bakonya eri oko baororoberia kinga kicyemirimo banyare kwegendereria buya n'ubuyima Evelyn Osero Yetembe TV.